2023 жылы әлем халқы 66 миллион адамға көбейді. Бұл туралы Германияның жер халқы қоры жазды. Ұйым өкілдерінің айтуынша, қазір жер шарымызда тұрып жатқан адам саны 8 миллиард 73 миллионға жеткен. Бірақ Американың халық санағы бюросы соңғы бір жылда жер тұрғындарының саны 75 миллион адамға артты деген дерек келтіріп отыр. Бұл рекордтық көрсеткіш. Адамзат тарихында ең жоғары өсім бұған дейін 1965 пен 1970 жылдар аралығында тіркелген еді. Содан кейін көрсеткіш шамамен екі есе төмендеген болатын.